Horasma dihita saluhutna damang dainang akaha anggi pinaribot. Nuaing neng tatangihon ma hatani debata turpuk partangiangan di Minggu Misericordias Domini. Jumulo mahita martangia. Asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Turpuk jamita di partangiangata di Minggu Misericordias Domini, imana tersurat di buku Pesalmen di 20 mamuka maisian ayat sada sahatro di ayat 10 tolu. Songonon ma didok disi. Ede sian si David laho pasahaton bagasi tu debata. Patibuloku maho ali Jehovah. Ai hodo mangene tau sian godung, jaladang di palas horohania kamusuku midaau. Ale Jehovah debataku, tuho doau mangangguhi, jadi di pamalu poau. Ale Jehovah nunga di panakokhoto diku sian banuatoru, nunga di panguluho au sian akan namanuruki hinambor. Puji ma Jehovahamu ale akanania sianna. Jala endeho kamu ma barita ni haba diaun nai. Ai tokido panoboni rimasna. Alai saliling manguludo ianggo asini rohana. Botari nai sorang partangison. Habe manogot nai masa parulupulupon. Alai anggo aunikudo. Saliling sona ngau, dang tagamon humor di tau saliling liling na. Podo ale Jehovah pagoting dolokku sian denggan ni basam. Ditabuni hokodo bohim, jadi tarhatoto ngau. Tuhodo au jauh-jauh ale Jehovah, jala tu Jehovah doa marhuraja. Tungaha malabam dimudarhi. Di hatu tu godung tung tagamon mapu jionior buko manang macam itahon hasitongan mi sai tangihon ma ale Jehovah jala asiru hamida au sai ho masih partupak diau ale Jehovah nunga dihosiko anduku gabe endekku. Nunga di tanggal hohoriku, dungi di hohosoko do tuau lasni roha. Asa pujion ni hamuliaon todiku, dang marpasadian. Sai pujioku doho ale Jehovah debataku saliling lelengna. Ido sahakna. Tamang dainang haha anggi pinaribot. Maragam do sikap nihita jolma mengadupi akan masa di bagasan multa. Ditiki lasperoha manang ditiki masa paru kilon akahamolon. Adong dohala ditiki masa hamaolon ditiki masa paru kilon nang parsahitan. Itorodo marsi ranggut tu debata mangalu-alu tu debata dakiai bana polang sian debata ganu pari ganu tiki sai tu debata do imana mangalu-alu pasahaton hacit ni rohana pasahaton saluhut hamaoloni di bagasan ilu-ilu. Alai sabalikna, adong dohala, polan songgok di ibana hamaoloni, mabayan hacit pakilalaanna, naharuar sian pamanganna, maburai debata. Muruk ibana tu debata, gariada, gabe di parsoada, wasoni debata di bagasan mulu. Ima sikap nihita jolma. Nuaing di dia duhit. Turbuk jamita pertanyangata tung takas ima si David
menghadapi persahiton na macai posi. Tangadong nabuhi pamalupon. Digobarhon na kindisi, di panakokoto di kusian banua turu. Di panguluho siya nakan naman uruki nabor, hamatean nama di julu. Tangadong beharapan na melum na may bana, tangadong beharapan na mula mangulu iba. Alani persahitoni, tung takas, tu debata iba na mangalu-alu. Ito man na didok di ayat tolu, ale Jehovah debata kutuho doa mangangguli, berteriak minta tolong. Kalau nungga mangangguhi, kakolan na jonok tuhita mabigi suara. Ale do tarholang pesia kita, boido mabigi suara, molo nungga manganggu. Molo mangangguhi lapatan na torus, doi mana mangangguk tu debata mangalu-aluhon. Parsahitoni. Ido anggo sikap ni si David menghadapi persahiton na posii. Hamatean di julona alay say mangangguhi do ibana tu debata. Atong damang day nang tung takas turpuk jamita partangyangata laho mando sikap ni sahalak na macay porsea si tutu tuhuaso ni debata tuhabalgau ni debata gabi tu debata do ibana mangalu-alu. Mangangguhi ibana tu debata. Say mula hulak di dok. Unggodangan dojol manuaing pabuah-buahon hamawolonna hinahacitna tuhalak sadok portibion marhite-hite media sosial. Tusi namai bana pabuah-buahon berbagai motivasi. Adong namangido pangurupion, adong namangido simpati. Tokotlan akan na asing. Alay suku-sukun nga parjulo mangalu-alu tu depata. Parhiti turpukon hata ni depata tung takas manunggulihita manangahape na masa tungolut taon ikon takas tu debata hita pasahaton. Minggu misericordias Domini gok asini rohani Jehovah do tanoonko. Ido na dihapusi si David umben na tu debatai na mana manganggugi jala tung takas tarida. Dia lu si debatado jala mangula do debata ido umben na adong. Ede puji-pujian na tu debata didok do dison. Aihodo mangene tau sian godung jala dang di palas horohan ya kamu suku midaaw. Ale Jehovah debata kutuhodo manganggui jadi di pamalupo doa. Tung takas tarida dia lusi debatado angguk-angguk na dia lusi debatado tangiang na. Jadi di pamalupo doa. Ido na tarida. Gok asini rohani Jehovah do sandok tanoon lapatanna berisi penuh kemuliaan Tuhan, kasih karunia Tuhan dunia kita ini. Walau nungago kang adong be nakosong disi. Tidak ada celah di dunia ini yang tidak berisi kasih karunia Tuhan. Tidak ada tempat yang kosong Tuhan tidak bekerja di situ. Lapatan nama ngula dohu hasoni debata di dia pihita. Tungsa di hari itu na disungguli tu hitanuan. Alani molo tung masa pi akan na masa na hacit nata taon nata ai di paluas debatai masa tu debata mahita mangalu-alu. Unang tu portibion, unang tu hagogoon na dong di portibion. Ulo si pata dicanggih ni zaman nuaing di kemajuan teknologi saya dong do pejolma na porsea tu hagogoon ni portibion.
alai dau mai siya kita. Ido na takas tarida. Dung dialusi debata. Dung tarida dang las rohani akamusuna mamereng hinahacip ni taon nai. Paposon rohata dakya di paila debata akan naporsea na marhaposan tu ibana. Di papos debata do rohata marhite-hatana nuai dakya di pasobu debata mekelekel halak na makasugohon. Waso ni debata. Takas debatado na mangula paluo kita. Jala debatado na makokopita. Ay jahobado marporang humokopho asal mahohopo. Perjalanan bangso ni debata haruar sian tano Mesir lau menuju tano Kanaan dilele do nasida pasukan ni Farao di pudi nasida di jolo laut nama Cebalga maben nasida betul-betul di tengah-tengah situasi genting alai didok debata jauh bado marporang humokopo asal mahopo unang holan nasai menuntut tu debata unang mama burai kita pohom lapatanna tapasahat tu debata. Debatado na mangula disi. Marhuaso do ibana paluo kita, marhuaso do ibana mabay kita cupang di bagasan lasni roha. Ido natarida disu. Alani unang pola gabi pagudaku reaksi ni hita jolma menghadapi ragam ni akan namasana di pasar lau parwaro kita. Ido na kontakas taingot. Debatado na marporang humokop kita. Debatado na mangula paluaw kita. Asal ma tok-tok kita marpangusad diyan tu ibana. Di bagasan hapor siaon nasito. Cala ahado sikap ni si David dung jumpang las ni rohai. Dipuji ibana do debata. Cala tung takas dia rahoy ni bana dakolon dirina mamuji debata alai dia raho do sudijol ma imana tarida di ayat 5. Puji majaho bahamu aleakan aniasianna. Jalai eddeho kamu ma barita nih habadiaon nai. Nyanyikanlah mazmur bagi Tuhan hai orang-orang yang dikasihinya dan persembahkanlah syukur kepada namanya yang kudus. Ikon tabo todo mandok mauliate tu debata. Ikon tabo todo pasahaton lasni rohata holan tu debata. Jalata tu gihon halak na asik. Ikon dohot mamuji debata. Alaboha ay godang do halak dung cupang lasni roha dung cupang napinarsita ni rohana lupa mandok mauliate tu debata. Diripu hasonangani pasu-pasui lasni rohai hama malumi dohot lan akana asik alani gogona alani dirina dan diingot debatado napasato. Aido na dido si David dison di ayat pitu dido ibana ala yang goau ni kudo saleleng sona ngau dang tagamon humor di tau saliling-liling. Nah, dalam kesenanganku aku berkata, aku takkan goyah untuk selama-lamanya. Adong do tubuh gicang ni roha di hita jolma di tikilas rohata. Alani sipata di paluas debatado masa hamaoloni. Unang sangamada bu hita tu gicang ni roha. Tau ji majolo mamereng mulut tahun. Ketika hidup kita hanya penuh dengan sukacita, kesenangan, baik-baik saja, tidak ada apapun yang membuat persoalan dalam hidup kita. Kadang hubungan kita dengan Tuhan tidak baik-baik saja. Menjadi dingin. Tidak kita ingat lagi untuk memiliki waktu bersekutu dengan Tuhan. Prioritas bersekutu dengan Tuhan menjadi yang kesekian.
Alani sotung dohot hita somoni. Molotung pelas rohata, molotung pe jupang ngasonangan, molotung pe jupang nasinita ni roha baru lebolot to ditataingot ma holan nasian debatado. Idom bena di ayat 8 didok di sihodo ale Jahoba pagoting dolokku sian denggan ni basam. Lalu dia mengakui Tuhan, oleh karena engkau berkenan, engkau telah menempatkan aku di atas gunung yang kokoh. Tuhan do nama bahen boy tasahat tu dolok natibuk. Lapatanna debatado napasahaton ragam ni pasu-pasu itu hita. Dang alani gogokta, dang alani malota. Tung na pistar situ tu pehita, tung na malo situ tu pehita, tung na di pasu-pasu godang ragam ni pasu-pasu dang alani hitai. Imana takas taimot debatado na pasahatone. Debatado na mangalehoni tu hita. Holan-holang debatas ya kita. Iko mabir hita idona didokna ditabuni hokodo bohim jadi tarhato tongau. Ketika engkau menyembunyikan wajahmu, aku terkejut. Olo dosi pata molo lulu rohat tadi depata dung masa akahamawolone unang jolo sanga dipakulingi debata hita marhiti ragam ni hamaolon baru pe tersadar hita manganggu itu debata. Ganu pari ganu tiki sai mahita marhaposan tu debata sapi manang songo dia pe ngolu taon asa taingot holan ibana do namar ruaso di bagasan muluta ibana napunasa sudi sabdok isi ni tanoon. Alani taingot ma molo masa akana masa sude bata mahita mangalual. Idom benda di ayat sada, di ayat 2, di ayat 7, dohot di ayat 10 tolu. Ikut tu debatado ibana pasahaton puji-pujian ni rohana. Ala dihilalai bana debata sabingdo napasahaton ragam niaka pasu-pasu itu ibana. Debata sabingdo namarhuaso paluaoni bana sian hamaulon. Jala holan tu debatado ibana pasahaton hamolatian ni guarna. Ido di ayat 10 tolu asa pujion ni hamulion to dikuho dang marpasadian. Dia tetap menyanyikan mazmur bagi Tuhan dan tidak ada waktu berdiam diri untuk tidak memuji Tuhan. Ala bohatung dihilalai bana do di hosiko aduku gabe endekku di tanggal hohoriku dungi di hosokodo tuau lasni roha. Tuhan menggantikan ratapan menjadi nyanyian pujian. Tuhan menanggalkan kain perkabungan menjadikan itu mengikatkan kain sukacita bagi kita. Marhuaso debata pabalikon sude situasi. Molotungpe di paluas debata tari luilu hita. Molotungpe di paluas debata di bagasan tahu tok kita. Biar niroha alani akahamauloni. Alai satokin do debata pabalikoni. Idona didokna dison molo botarinai sorang partangison HP manugut nai masa parulupu-lupu. Tidak berlalu satu hari itu biarpun kita bisa di tengah malam menangis, satu hari itu kita meratap karena banyaknya pergumulan hidup kita, tapi pagi hari matahari terbit Tuhan menggantikannya dengan sukacita. Alani damang daenang. Unang Peter madili hita molotung pemasa akahamaolon parsahiton naposi aka gudang rakam ni parukilon. Tude batama hita mangalualu. Positu turo hatta haposan do ibana.
nunga tapis tahon haheyon na manaluhon hamatean mabuon haluhaon hamunangat tuhita maparguguyo kita ma asa setok tong marpangusad diam tu ipana mengadupi ragam ni hamaolon di bagasan pos ni roha hita dang di pasobude batang ulut tahun mengadupi jala jumpang dohuasona mengurupi hita ikon marede marulupulup hita mamuji de batasa leleng manguludang marpasadia. Tetap seumur hidup ada nyanyian ucapan syukur melalui hidup kita yang tetap berjalan di bagasan lomo ni roha ni debata. Amin. Ali Tuhan debata mauliate di hatam nang sahat Tuhami apala di tikyon. Tung macai takas manungguli hami saluhut na porsia tuho. Gok asini roham doale Tuhan tanoon. Atong positutu rohanami diragam ni akan masa hulan tuho dohami mangalualu mangangguhi di bagasan nilu-ilu nami cala positutu rohanami urupamu dohami marhagogoon situtu doho ali Tuhan mabahen ilu-ilu nami gabilas ni roha edde puji-pujian nama naharuar sian pamangan nami saliling mangulu hami ikon hudai hami hasonangan nasiako ala say toktong doho mangurupi hami atong saat dihoma Tuhan daging nang tod dinami dinamadalani ari-ari ningulu nami na pinasahatmu Tuhan mangasahoko cupang ma hadamion hasonangan di bagasan Kristus Yesus martania kami Tuhan. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadia ma. Madongani hamu saluhuna. Amin.